Ryker Webb, un niño de 4 años, decidió salir a la aventura y le dio un susto a sus padres que nunca olvidarán. Salió de su casa un viernes en la tarde, mientras sus padres estaban distraídos y se aventuró en el bosque por su propia cuenta. Decenas de policías, voluntarios, drones y perros de búsqueda trabajaron para localizarlo. Tras 2 días de trabajos, los angustiados padres perdían las esperanzas. Pero a tan solo 4 kilómetros lograron encontrar a Ryker en perfecto estado de salud y solo un poco de hambre. ¿Te imaginas un susto así?